Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern op Plattdüütsch. Ja, ik bün hier nu op Feld Nummer 8 an Plögen. Mit de ne'en Ploog, de wi us hier toleggt hebbt. Un wat sall man seggen? Ja, dat geiht zwar nich so gau wie mit den richtigen Ploog, weil, oder mien Claas hier, mien Claas, de fehlt de PS. Aver dat geiht. Wie seht, ik teken de Streck ok op. Dat maak ik hier nie weer. Plögen. Obwohl, op dit Feld sowieso nich. Weil hier Gras opkummt. Ik hebb hier poor Släge, dor kummt, Entschuldigung, ik hebb Hick. Dor kummt Gras op. Ik hebb hier nu dree Släge maakt. Mal sehn, of ik dor noch mehr vun maak, dat weet ik noch nich. Denn hebb ik fief Feller Grasland un ik glööv, dor kaam ik eerstmal mit hen. Un wenn nich, denn köönt wi ja noch poor dorto nehmen, ne? Wi sünd jetzt hier op, denn köönt wi villicht noch söven un söss naher dorto nehmen. Dat mööt wi denn mal sehn, dat weet ik noch nich. Dat mööt wi denn mal kieken, wenn 't so wiet is. Dat is ja jetzt en extra hier von, oh, jetzt weet ik de Marke gor nich. Ach, wenn ji de seht, ji kennt de seker. Wenn ik jetzt 'ne Mod-Vörstellung maken mutt, weer ik opsmeten. Ja, mit dissen Claas bün ik ok goot mit tofree. En fein Deel. Gefallt mi woll. Hett mi, glööv ik, nich leed doon, dat ik mi de köfft hebb. Oder mien Boss mi de kopen müss, segg ik mal so. Uh, de hett en Bifohrer. Dat vertell ik aver nich wieder. Naher will mien Boss mit mi mitfohren. Dat will ik ok nich. Ja, dat mutt aver reichen, wiel dor hebb ik dree Feller mit Gras. Fieve. Obwohl, obwohl. Villicht maak ik 7, 12 un dat, ja, 7, 12 un dat, dor mutt ik ok noch ween. Gressland kannst du nie genoog hebben. Mutt ik mal sehn. Ja, de hoochdüütsche Harm, de is immer noch an Dösken. Glööv ik mal. Gefallt mi dat Ding. Hier fleegt ok de Klatten of, ne? Obwohl, en Ploog geiht deper, ne? Bliev mi bloots stahn. Ah, na ja, egal. Ik kann jetzt nich rückwärts setten, wiel ik opteken. Aver is egal, is egal, is egal. Also nich, wiel ik dat Video opteken do, wiel ik den Weg opteken do hier. De Claas warrt gor nich smerig. De annern harrn al utsehn as Sau. Aver he hier, gor nich smerig. Zip. Jo, jo. Poor Bahn noch, denn heff ik, wo laat is et? Oh. Ach, ja. Seht ji dat, wat ik seh? Ik sitt op 'n Bifohrersitz. Na, dat muss ik eerst mal henkriegen. Of dor woll Malheur passeert is. Heff ik doch Schiet boot, bit, bit, bit. Wacht mal even. Aha. So, nu is ik richtig. Ja, dat heff ik ok noch nich sehn. Ja. So kann 't könen, ne? Aver nu hier mutt sehn, dat dat ok geiht. Dat weer wenn harr, aver en Original. Bam, bam, bam. Wo deep geiht dit woll in? Dat versöök ik al de ganze Tiet ruttokriegen. Wo deep geiht en Ploog in? 50 Zentimeter? Dat kummt woll, ne? 50 Zentimeter eventuell villicht. Een Ellen. Worr fröher meten in Ellen, ne? Ik glööv, von de Hand bit na 'n Ellbogen. Kunn man as Händler immer bliede ween, wenn man lüttjet weer, denn harr man, denn full de Ellen immer wat lüttker ut. Us Oma, de kennt dat noch. De hett dor mal wat vertellt von Ellen. Dat gung immer von de Fingerspitze bit to'n Ellbogen. Man bi dissen Job hier, bi dat Grubberee, ne, dor müss et extra Tolage geven. Aver ehrlich. Radio, dat is ok nich anmaken. Ik hebb dat Gerät nich anmeldet. Will mien Boss nich. Ja, weet ji wat? Un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an, op Platt un op Hoochdüütsch. Is ja jetzt allens beides hier op Südhemmern. In'n nächsten Deel is de hoochdüütsche Harm wedder dran. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.